Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Jamaah subuh yang semuanya dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama, loni mai natopada syukur maraja ri sesena tu Puang Allah Ta'ala. Nasaba apatiroanna nennia pammasena tuli maneng nassabari natopada engkaki ritu hadere ri lalenna onrong kaminang malebbi ri lebo'na lino, iyanaritu engkata hadere ri lalenna masigitta, untuk papole tu siare'ga amala madeceng ya, insyaallah mancaji saba natopada salama ri lino, makkotoparo muko matti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Selanjutnya, salawat dan pappasalama sukku manennungeng masse ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi engka ritu de napaja mappatu-patukeng yasengnge deceng masse ri sininna tu umma'na, Bapak Ibu. Jamaah subuh dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ri lalenna akorang malebbie, narampe ritu adanna Fuangnge makkeda, "Fasalli li rabbika wanhar." Assempajakki nakarena Fuammu muakkattai nennia akkarobaki. Dalam ayat ini, Bapak Ibu, engka dua parentana Fuang Allah Ta'ala ri maneng. Yang pertama adalah fasalli li rabbika, assempajakki nakarena Fuang Allah Ta'ala yakkattai. Menurut anre gurutta patafsir, salat yang dimaksud dalam ayat ini adalah sempajang alleppereng. Iya. Lebih khusus salat hari raya Idul Adha. Sehingga Bapak Ibu, perintah untuk melaksanakan salat hari raya itu secara langsung di dalam Al-Quran. Langsung Puang Allah Ta'ala mapparentangngi, Bapak Ibu. Berarti sempajang alleppereng itu de nawedding capa-capa. De nawedding dipandang enteng meskipun memang hukumnya hanya sunnah. Iya. Tapi de nawedding capa-capa. Makkedai sunnahmu. Karena hadirin yang saya muliakan, secara langsung itu Allah yang memerintahkan. Tania haddese bawang mapparentah yasengnge sempajang hari raya, Bapak Ibu. Yang insya Allah tidak lama lagi kita akan laksanakan secara bersama. Ya. Jadi narimakkuannanaro, selagi madisi-disikki, selagi magalakki, aja lalo na de tolo malleppe. Karena Bapak Ibu yang saya muliakan, onro pentingna yasengnge alleppereng, Nabi itu menyuruh seluruh wanita perempuan itu keluar dari rumahnya untuk hadir bersama okkoro onronna malleppe taue meskipun de nasempajang. Makkedai Ummu Atiyah, engka sahabat Nabitta riolo tella Ummu Atiyah. Aga naseng Ummu Atiyah? "Kunna nu'maru an nakhruja yaumal idi." Idi maneng naseng iye makkunraie, isuro manekki massu lo malleppe. Namu de to massempajang. Misalnya makkunrai halangan iyaro wettuero, atau mungkin nifas. Tetap itu Bapak Ibu isuro lokkoro hadir sideppena kuro to malleppe'i Bapak Ibu. Berarti penting. Berarti penting Bapak Ibu. Bahkan hadirin-hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalaupun misalnya engka tau de nasempa lo masigi nasaba engkana ozoro'na. Nasaba melo muki galo malleppe nasai de nakasia ulle marigaga. Okko mana iya monro bolae, de si naseng walleppe iya taungnge. Padahal hadirin yang saya muliakan, sholat hari raya itu wedding ifogau secara sendiri-sendiri okko ri bolata terutama. Ya, kalau misalnya ada uzur, engka uzurta. Jadi silakan sholat hari raya di rumah masing-masing. Nasaba iyatu sempajang lepperengnge sunnah ya berjamaah, berarti bisa saja tidak. Pada moto tarawih kan? Ya. Tarawih yang kita laksanakan dulu pada bulan suci Ramadan itu kan sunnah ya berjamaah, berarti bisa juga tidak. Nah, sehingga de nancaji alasang iyaro, makkeda de ya walleppe iyatungnge nasaba de naulle lo masigie. Silakan di rumah. Aja na khusus sempajang lepperetta setiap tahunnya, Bapak Ibu. Ah, biasa tu engka beralasan makkeda, "Ya punna sia 5 taunna de nengka walleppe." Naseng magi? Tellu tomatoa ujagai ko bolae. De manna wedding salai. Uppanna salai luppe'no pole anu, bolae. Jadi hadirin saya muliakan, itu tidak menjadi alasan sama lagi. Wedding massempajang alleppereng tauwe di rumah masing-masing secara sendiri-sendiri, Bapak Ibu. Ya, termasuk jamaah haji kan. Jamaah haji itu ketika di Mina, itu sholat hari raya pada tanggal 10 Zulhijjah bagi yang tidak sempat ke Masjid Haram, itu secara sendiri-sendiri saja. Jadi makanya itu narekko loki haji, bangsana jamaah haji taiye, sementara persiapan untuk Armuzna, Arafah, Muzdalifah dan Mina itu, iya ko lettui matu okko Mina, tanggal 10 Zulhijjah itu, ya, sebab wenni tanggal 10 Zulhijjah itu kita sudah berangkat dari Arafah, ya, menuju ke Musdalifah dan Mina. Sekarang itu dena nalleppa jamaah haji okko Musdalifah. Karena kenapa? Menghindari kepadatan jamaah haji, Bapak Ibu. Nah, karena dulu itu tahun 2023 waktu kami mendampingi jamaah haji, sampai jam 11 siang itu engka mupa jamaah ke Musdalifah karena macet. Padahal hadirin hadirat, seharusnya sebelum subuh engka manenni ko Mina. Karena kan Musdalifah Mina itu dekat. Tapi karena arus lalu lintasnya itu, transportasi itu macet, sampai hampir duhur, engka mupa jamaah kasi monro okko Muzdalifah. Nah, begitu Bapak Ibu. Nah, sekarang ada namanya murur. Ya, sistem murur itu, ya, lalomi tekkoro Muzdalifah. Sehingga biasanya itu kerikil-kerikil itu untuk dipakai maddempe memang sudah diserahkan di Arafah. Nah, kalau dulu kan di Muzdalifah kan. Nah, begitu Bapak Ibu. Nah, jadi ri sesena jamaah haji tanggal 10 Zulhijjah itu disunahkan hanya melaksanakan sholat hari raya secara sendiri-sendiri di kemah masing-masing. Nah, itu. Jadi, dena menjadi alasan makkeda tellu tomatoa ujagai, ampe de nengkai walleppe. Karena bisa dilaksanakan di rumah masing-masing. Ah, pakkutanana, niga na makkatobba? Dia apa nasi nasalakki ko makkatobba? Ko mannenna macamo? Tapi ko makkatobbai de caui. Jadi, nah, jadi begini. Khutbahnya hari raya itu adalah sunnah. Sunnah mi hukumna. Berarti bisa saja diri saya muliakan, orang sholat hari raya tidak mesti ada khatibnya. Dalam keadaan darurat dia. Ya. Dia nama dia essa hukumna. Ya, essa hukumna. Ya. Ya, misalnya juga, ya ko kebetulan misalnya ko masijitta ye, persis iyaro essero pura hubungi misalna, pakkatobba, tiba-tiba berhalangan tetap, ndak bisa hadir. Dia apa gaga wedding makkatobba. Nah, apa biasa tu degaga sadia ya. Apa de tu nacoba makkeda, "Iko maneng menre, agi-agi mupau. Agi-agi mupau." Jadi, ya, sehingga tidak bisa hadir. Ya, jangan ada khutbahnya. Ah, beda dengan sholat Jumat. Kalau sholat Jumat, hadirin saya muliakan, itu harus ada khatib, khutbahnya. Kan itu wajib, Bapak. Wajib hukumnya. Makanya itu khutbah Jumat itu lebih awal, mariolo ipapole ibanding sempajang Jumatnya. Nah, ya tosi ko sempajang leppereng, ya, senna, Massempajang ki jolo nappa makkatobba ya. Makanya juga itu kalau hari Jumat, misalnya engka pakkatobbata terlambat, tunggu. Tajengi, aja takkeda iko bana ko tu menre. Agi-agi. Tunggu, Ustaz, kenroni sawe mabbetti kasi banna motoro. Nappai tempele. Itu kita tenangkan saja dulu jamaah, tabe pada seluruh jamaah, kebetulan pakkatobbata kasi engkani ekko Kadidi. Mabbetti banna motoro. Makkeda taja-taja jolo setengah jam semua. Padahal ndak apa-apa ditunggu. Kan Jumat itu waktunya sampai asar. Dena marigaga majjumaki tette 2. Dena marigaga majjumaki setengahna 3, kan belum asar. Tapi bulisa jamaah. Iyana purani mabbang, purani mappengumuman, na depi gaga lettu pakkatobba dena. Tuli gilini. Ya. Padahal bisa ditunggu. Itu Bapak Ibu. Karena itu khatib, apalagi ko pole mabela. Pole tega pakkatobba naseng, pole Sengkang. Namacawe ni, ya tunggu. Kecuali kalau misalnya dihubungi, kira Ustaz, we, nappaka okko Tanru Tedong. Wih, mabela. Sempat mupa untuk digantikan oleh yang lain. Tapi bisa ditunggu Bapak Ibu ya. Nah, itu. Jadi khutbah yang Jumat itu wajib, Bapak. Nah, malah hadirin hadirat, kalau misalnya isuro selle na degaga pakkatobba magala. Asengka moje weddikko tapi de ulle tettongnge. Apa dia jena? Kan? Maka khatib itu bisa duduk. Wedding tu to makkatobba tudang. Bahkan wedding pakkatobba leu. Kalau misalnya tidak mampu duduk, makanya itu tabe, saya mau komentari ini mimbar, ya. Sebenarnya itu mimbar khutbah harusnya naik dari depan supaya ko de nulle tettong pakkatobbae, tudangi masih bisa dilihat. Ya. Ya, ko de nulle tudangi, wedding leu, masih bisa dilihat. Jadi makanya itu sebenarnya makanja tu ko mimbar ero maloppo elli, ya katu menre kan, itu yang bagus untuk khutbah. Untuk khutbah, kalau untuk ceramah oke, begini bagus. Tapi untuk khutbah itu, itu yang bagus, sama lagi pole yolo, nasaba ko leui pakkatobbae, ita mupa. Tapi ko makko leui, aga melo rita. Ipakkatobbai naseng kikuru ladde ro. Oh, mallekku. Sama dengan imam. Imam itu bisa duduk, Bapak Ibu. Ko de nulle hadiri yang saya muliakan tettongnge, imangnge wedding tu tudang. Bahkan ko de nulle tudangnge imang wedding leu. Purani ga imatta ko leu marimang? Jangankan asal leu, tudangnge lagi depa. Padahal boleh hadirin, hadirin. De namarigaga. Essa hukumna. Jadi hadirin hadirin, narekko engka misalnya imang depa namagala, tapi weddinni mabbaca, weddinni memimpin sholat, ya silakan sesuai kemampuannya. Jadi tudang imangnge, tettongngi makmungnge, wedding. Nah, jadi sininna to malebbi ke hadis itu penting ya. Nah, jadi kita kembali tadi ini, jadi sholat hari raya itu, namu de nakatobba tauwe, terutama dalam kondisi darurat itu boleh saja. Jadi aja nakoso sempajang allepperetta okko bolata, silakan laksanakan masing-masing. Iya narapini wettunna sekitar misalnya menre'ni wettunna ero, mompo mata nasu sekitar 3 meter pole koro nonroi mompo, itu sudah masuk waktunya sholat hari raya. Malah kalau sholat hari raya Idul Adha itu isunnakengngi ifasija-sijaki ipapole, terutama iko tamani wettunna. Karena kenapa? Sebab engka ibadah penting juga yang kita laksanakan setelahnya itu, yaitu ibadah kurban, Bapak Ibu. Ya. Yantu nassabari, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Fasalli li rabbika wanhar," assempajakki, nappa makkaroba. Nah, ini juga menjadi pembelajaran makkeda, iyatu karobae de nawedding ipogau yakko depa to pura massempajang alleppereng. Nah, tadi malam ada yang bertanya, saya kata ya, ini biasa kan berbeda Muhammadiyah dengan yang umumnya. Biasa beda satu hari ya. Nah, seppiko nia nasa. Okkoka Muhammadiyah mendaftar. Kan? Maka, makkaroba. Misalnya hari Senin Muhammadiyah hari raya, sholat hari raya. Iya naseng bajanna pi. Nah, sementara hukumnya itu de nassa karobana tauwe, yakko marioli karobana ibanding sempajang lepperenna. Nah, sakana melo upogau iye. Apa yakko misalnya beda satu hari, mariolo koro, depa walleppa iya, nagere'ni tauwe karoba. Jadi saya sampaikan begini caranya. Loki koro mewa ada panitia e, makkeda weddiga hari kedua pi tagere'i. Kan? Ya, kan patangngesso muki wedding maggere karoba kan? Ya. Tanggal 10 Zulhijjah, 11 Zulhijjah, 12 dan 13 sampai sebelum maghrib itu ya. Nah, itu. Nah, jadi ya, sewa cocok tu pada yang itu melo ipogau. Ya, supaya tidak terlewatkan waktunya, Bapak Ibu saya muliakan. Nah, itu. Nah, sini tu malam mungkin hadir, jadi terkait dengan sholat hari raya ini, itu ya. Nah, kemudian ada yang penting. Di dalam sholat hari raya itu ada namanya takbir zawaid. Takbir zawaid itu pada rakaat pertama adalah tujuh kali kita bertakbir. Pada rakaat kedua lima kali. Itu namanya takbir zawaid, takbir tambahan. Nah, tabe. Takbir zawaid ini, iyapa ipogau iya ko puraki mabbaca doa iftitah. Nah, jadi purapi mabbaca doa iftitah, nappai baca, nappaki mattakabbir kapitu. Ya, takbiratul ihram jolo, kemudian baca doa iftitah, terus kita takbir zawaid, yaitu takbir tambahan tujuh kali itu. Nah, kemudian tasbihnya, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar itu antarana mi iyaro pitue takabbere itaroi tasebbe. Jadi de tu nattungke. Kan engka tu biasa mappagguru, biasa tu ko loki massempajang aleppereng engka tu menre tacceddi mappagguru. Jadi, aga istilahna? Muballikna ya. Ya. Aga napau? Makkeda, "Ma'asyiral muslimina rahimakumullah." Pada engkalinga manenni sallina sempajang aleppereng akkorobangnge. Shalli sunnata Idil Adha rak'ataini ma'muman lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Tania pa iyaro nasi yaddekeng, yabbilangi. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu Akbar. Iyanaro nasi pakkulik-kulik kapitu raka mammulangnge, wikkalima raka maduai. Itu kurang tepat. De nakkuaro sitongenna. Tasbihnya itu, de nattungke takabbere'na. Jadi antarana mi, jadi pura paki misalnya, katakanlah purani mabbaca doa iftitah. Saba itu sempajang leppereng tetap engka doa iftitahna. Bahkan seluruh sholat itu ada doa iftitahnya, kecuali sholat jenazah. Nah, jakko sempajang to mate itu de gaga doa iftitahna. Jadi aja takkeda Allahu Akbar kabir, ko pura mattakabbir pertama, ko massempajang to mate ki, ndak ada itu. Satu-satunya sholat tidak ada doa iftitahnya adalah sholat jenazah. Ya. Yang lainnya itu semua ada, ke mana? Nah, kemudian, jadi purani membaca doa iftitah, takabbir ini, Allahu Akbar. Tidak mesti turun tangan. Nasaba magi ko nosi limae, wedding jai mattoja situ. Tiga kali saja itu bisa membatalkan sholat. Jadi, ya posisi begini, naik saja. Allahu Akbar. Dena mesti nonno. Apa nonno, apalagi mattoja-toja, ka biasa tu makkoro. Ya sama juga dengan sholat yang lain itu. Kalau kita sudah iktidal, hati-hati ki Bapak Ibu. Apa biasa tu, sami Allahu liman hamidah, no limanna mattoja-toja makko. Harus itu tenang. Ya, tenang iyaro limatta ko i'tidalki. Aja tatojangngi. Ya. Dua apa natojang limanna. Itu Bapak Ibu. Nah, jadi setelah doa iftitah, takbir Allahu Akbar. Baru kita membaca subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Antarana mi takabbere. Sehingga kalau tujuh takbir rakaat pertama, ennemmi tasebbena. Karena antaranya saja. Nah, takbir ketujuh itu de'na gaga tasebbe munrinna. Pallaungennami itaroi tasebbe, Bapak Ibu. Itu penting untuk kita pahami. Nah, saya makkutomiro kasi ya wangkalingai biasa. Nah, memang biasa rumah rio. Tapi ini penting kita pelajari secara baik, Bapak Ibu. Nah, sininna to malebbi ke hadir, pada rakaat kedua, bangkit dari rakaat pertama menuju rakaat kedua, Allahu Akbar. Tetap mutu jolo makkulimatta, napaki mattakabbir kalima. Nah, baru antaranya takbir lima itu dikasihlah tasbih. Jadi, yakko lima takabberena rakaat kedua, eppa mitu tasebbena. Ya, karena antarana mi taroi tasebbe. Ya, itu Bapak Ibu saya muliakan. Nah, ada begini. Biasa engka tau terlambat tama massempajang alleppereng. Labe'ni siare-are ritu takabbere, nappa lettu. Sisenna tama, tellu mani takabbere nalolongeng, rakaat pertama. Ya. Bagaimana seperti itu? Kalau ada kasus begitu, tellu mani takabbere nalolongeng, pak lambat ikasi. Nah, kalau misalnya kita terlambat begitu, siagi-siagi takabbere ilolongeng, iya tonaro. Jangan ditambah. Wah, pangkata tu siapa aja mattakabbere, mabbacani Fatihah imangnge, Allahu Akbar. Walaupun apa je sadana. Siapa aja mattakabbere. Jadi, siagi-siagi ilolongeng takabbere, sikotonaro. Misalnya seddi mai takabbere rakaat pertama ilolongeng, sikotonaro. Bahkan kalau misalnya tidak ada mi didapat, bacani Fatihah imangnge, aja na tu mattakabbere. Langsung bani takbiratul ihram, kemudian langsung mendengarkan bacaan imam. Aja na tu mattakabbere. Karena tidak ada lagi yang didapat dari imam. Sebab magi Bapak Ibu, itu juga hukumnya sunnah. Sunnah. Nah, itu. Jadi siagi-siagi taratte ro takabbirena sikotona ro. Nah, rakaat kedua, biasa ada kasus begini. Biasa ero imangnge takkalupai tempona tokko pole rakaat pertama menuju rakaat kedua, langsung baca Fatihah. Nallupaiwi makkeda mattakabbere pale tauwe kalima. Nah, kalau ada seperti itu, kemudian iyaro imangnge mabbacani ritu Fatihah, aja natagora idi makmungnge. Subhanallah. Wah, mette koe, mette tokoro, mette tokoro. Subhanallah. Jangan mi. Karena kenapa, hadirin saya muliakan? Yakko gara-gara subhanallah, kemudian imamnya itu yang sementara baca Fatihah, naulangi takabbere, nalisu mattakabbere, nappani sala-sala tongenni sempajanna. Marusak, batal, Bapak Ibu. Batal. Nasaba magi dalam sholat itu, Bapak Ibu, yakko okkoni parellue monro, naluru lisuki papole sunnah, itu batal. Batal ya. Ya, batal ya. Jadi aja na tagora. Aga na paling pokok, ya tu mammekko bawanna. Iya, itu makko. Cuma memang kurang appalanna saba de ripogaui sunnahna sebagian, tapi itu sah hukumnya, Bapak. Sah hukumna iyaro. Sah hukumna. Jadi aja tagora maka subhanallah. Nah, kecuali ko de'pa na takabbere, itu masih bisa, tapi ko mabacani asenna, maksud saya, de'pa na baca Fatihah masih bisa, tapi ko na bacani Fatihah de' nano. Ya, jadi taburai. Ya, silakan mengalir saja. Nah, itu. Nah, hadirin hadirat dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam rangkaian sholat hari raya itu, itu ada namanya takbir mursal dengan takbir muqayyad, maksudnya. Takbir mursal itu dimulai kita bertakbir setelah maghrib malam hari raya. Ya, misalnya besok hari raya, sebentar setelah maghrib itu mattakabbere ni. Sampai dilaksanakan sholat hari raya. Itu namanya takbir mursal. Nah, jadi insya Allah matu iye kuwenni allepperengngi, ya, kita bertakbir mulai sudah maghrib sampai seterusnya sampai besok. Ya, jadi bagusnya itu jamaah yang bertakbir. Tapi mega biasa tau, wenni alleppereng aga mattakabbere, HP, MP3. Kan? Jadi harusnya jamaah bertakbir sampai Isya, sudah Isya takbir lagi. Ya. Tapi rata-rata aga mattakabbere, HP mattakabbere. Ya. Jadi bagusnya itu jamaah langsung. Ya. Nah, itu sampai kita melaksanakan sholat hari raya. Itu namanya takbir mursal. Ya. Yang kedua, ada namanya takbir muqayyad. Itu terutama pada hari raya Idul Adha. Ya, tegai, kapan dimulai itu takbir muqayyad? Itu setelah sholat subuh, tanggal 9 Zulhijjah, hari Arafah. Ya, jadi ko esso Idul Adha nanti ini, wettunna mappamula te mattakabbere, ko pura subuh tanggal 9 Zulhijjah. Tanggal 9 Zulhijjah. Ya. Nah, yang biasanya orang nanti setelah maghrib, malam hari raya. Oh, itu kalau hari raya Idul Fitri. Kalau Idul Adha, Bapak Ibu, itu dimulai setelah sholat subuh tanggal 9 Zulhijjah. Kan tanggal 10 Zulhijjah kita hari raya. Nah, subuh misalnya baja to malleppe. Tadi ini subuh, setelah sholat subuh kita sudah takbir. Nah, itu namanya takbir muqayyad, ya. Sampai tanggal 13 Zulhijjah, sholat asar. Sampai di situ kita bertakbir. Ya, takbir. Kalau jamaah haji itu, ya, ko purani massempajang loro tanggal 10 Zulhijjah, mattakabbere ni. Ya, kalau sebelumnya tidak. Nasaba itu jamaah haji e, sebelum hari tanggal 10 Zulhijjah, sebelum malleppe, sebelum duhur, itu masih labbaik Allahumma labbaik. Itu yang talbiyah itu selalu dibaca. Tapi ko purani massempajang loro, naselleini talbiyana mancaji takbir. Ya, Allahu Akbar, Allahu Akbar itu. Nah, itu kalau jemaah haji. Nah, sementara kalau kita ini yang di daerah masing-masing, makkeda mappamula subuh tanggal 9 Zulhijjah mattakabbere ni, sampai tanggal 13 Zulhijjah waktu asar. Jadi, limangngesso ki tu mattakabbere kalau Idul Adha. Nah, kira-kira di Masjid An-Nur ini biasanya dimulai takbir kapan itu? Rata-rata bermangaribi kan? Padahal sebenarnya itu sudah subuh dimulai. Tapi ko engka mappamula matu makkoro, engka sika makkutana sama. Baru si ye, okko An-Nur e. Padahal bukan baru, anu mittana. Sudah lama. Di buku-buku fikih itu banyak, hadirin saudara. Ya, banyak referensinya. Ya, ko engka tanaiki, kaya niga pudaki, kadang katu biasa maccarama tudang. Iyaro pau iro, ada ji kitabnya, ada buku kita itu, ada buku saya, ya. Ada kitabnya itu, bisa ditunjukkan. Ya, kayak gimana ke, nah, kan begitu. Ya. Jadi hadirin hadirat dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, itu hari raya Idul Adha, Bapak Ibu. Nah, Setelah itu, engka ibadah yang mungkin sudah sering disampaikan terkait dengan ibadah kurban, Bapak Ibu. Ini saya mau sampaikan juga sebagai penguatan. Makkeda iyaro karobae, Bapak Ibu, adalah ibadah setiap tahun, bukan seumur hidup. Satu kali seumur hidup, bukan. Dena pada haji sibawa umrah itu cuma satu kali seumur hidup wajib. Kalau kurban itu setiap tahun, ibadah tahunan. Dan setiap tahun itu diharuskan kita melaksanakan kurban, Bapak Ibu. Ya, itu makkeda Puang wanhar. Hati-hati ketika misalnya ada kemampuan ta berkurban lalu kemudian de to makkaroba, bahaya. Engka bahayana. Ya, kita mendapatkan sanksi sosial dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aga naseng Nabitta, "Man wajada sa'atan li ayyudhhiya, falam yudhhi, fala yaqrabanna musallana." Nigi-nigi massagena ri sesena untuk makkaroba, tapi de nakkaroba, makkeda Nabitta, "Fala yaqrabanna musallana." Aja na musuro maddeppe to makkaro ko masiji. Suruh menjauh orang seperti itu. Nagelliki Nabitta. Kalau kita dibenci oleh Rasulullah, aja natataji aleta nabantuki matu ri seri munrinna Puang Allah Ta'ala. Tidak bisa. Tidak bisa kita mendapatkan syafaat Rasulullah. Karena di situ sangat dibutuhkan syafaat Rasulullah itu nanti di akhirat. Ya, ko nagelliki Nabitta pada salama. Ndak ada, ndak bisa lagi. Jadi hati-hati ki, jangan sampai engka kemampuan makkaroba, tapi de to makkaroba. Fa engka to tu biasa tau, iya ko irampengi karoba, make galasanna. Sai manu menre gagae, bensingi menre, macam-macam lah. Tapi sisenna engka galu koro melo ibalu, nasejojo tu. Aja jolo palele, sanga dicauka na, berarti engka duitna. Ya. Iya ko karoba maddareke. Tapi ko galu, nasewa. Iya pa mane. Aja mupalele. Berarti ada uangnya. Nah, sehingga hadir seorang seperti ini dibenci oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ko de nakkaroba. Magi na magelli Nabitta, Bapak Ibu? Karena begini. Begitu banyaknya pahala yang mau diberikan oleh Allah. Magi na de namelo malai. Siaga appalanna karobae, Bapak Ibu, tidak terhitung jumlahnya. Maka Nabitta, "Al-udhiyatu li sahibiha bi kulli syaratin hasanah." Iyatu to makkarobae napunnai yasengnge appalang pole karobana, tungke-tungke tassilampa bulu-bulunna, iwale nasaba seddi deceng bulu-bulunna olokolo ya. Nah, iwale nasaba seddi deceng, seddi deceng 10 appalang. Na depa gaga kapa tau Rappeng, pura ritu bilang-bilangi siaga lampa'na ero bulu sapie yakkarobangnge. Atau engkana pura? Berarti magi na de gaga wedding reke, karena begitu banyaknya, hadirin saya muliakan. Aja na seddi lanro ale, ikko namua bawa suro rekengngi, cauki. Ai, dia ulle, makega. Berarti begitu banyak pahala yang akan diberikan oleh Allah kepada kita ini yang sebenarnya diberi kemampuan untuk berkurban. Ya. Kalaupun misalnya tidak bisa banyak keluarga ta masuk berkurban, minimal satu orang dalam satu rumah. Minimal satu orang dan satu rumah. Karena kurban itu kan sunnah kifayah, artinya ko engka na ceddi koro itu sudah, ya, masuk mi semuanya. Ya, jadi misalnya lima ki sibola, engka na ceddi tama makkaroba, sininna lise bolata lolongeng manenni appala karoba. Ya. Ya. Jadi minimal satu orang yang masuk namanya. Ye, jadi narimakkuannaro, iya ko engka maka ri seseta, akkaroba laloki. Ye, akkaroba laloki. Ya. Kan Nabi itu setiap tahun itu melakukan. Bahkan Nabi pernah itu dalam satu tahun itu 100 karobana. 63 alena gere langsungngi, lebbina Pangulutta Ali karramallahu wajhah. Magi na 63, Bapak Ibu? Napasicoco Nabitta, ya, umuru'na. Jumlah umuru'na Nabitta kan 63 tahun. Jadi napattungka hadirin saya muliakan iyaro gere'na Nabitta sejumlah dengan umurnya, Bapak Ibu. Nah, ini kira-kira idi situmpu toni ga umuru'ta sibawa karobata. Nasai de, napake kalima iya. Na 50 ni taung umuru'na. Napake kalima makkaroba. Jadi, harusnya kalau 50 tahun, ka 50 tahun makkaroba. Kalau ada kemampuan. Tapi hadirin hadirat, kalaupun tidak ada kemampuan berkurban pada tahun itu, minimal manu tagere. Manu na tagere. Ko dega kemampuanta makkaroba, manu tagere. Ko de yulle makkaroba bembe, yulle makkaroba sapi, manu na tagere. Tapi yakko manu igere, Bapak Ibu, tania gere karoba asenna. Aga pale? Gere manu. Gere manu. Ya. Tapi ada pahalanya. Karena amal yang paling bagus kata Rasulullah pada hari raya itu adalah iraqatid dami. Mappacolo darah. Jadi meskipun bukan kurban, tapi mappacolo darah ki iyaro essoe, betul maggere ki. Misalnya maggere manu i, engkai manukna. Ye engkai itikna, gere itik. Ya, itu mendapat pahala. Pahala mappacolo darah. Jadi minim, tapi bukan kurban. Nasaba de natama bilangenna iyaro manu'e sibawa iti'e ifake makkaroba karena dua mi ajena. Nah, jadi itu ifake makkaroba eppa ajena. Jadi ko engka tau eppa ajena, hati-hati. Ya. Asai paccaramainna tu natuju, eppa ajena. Jadi begitu. Ya. Tapi alhamdulillah sudah 80% ya, sudah proses penyembuhan ya. Barakka'na paddoangeng. Sebab saya yakin itu doanya Pak Berjamaah mustajab. Jadi tabe ko engka tau melo tonroi melo tulung, melo doangekki, sappa iyaro Pak Berjamaah ladde. Mustajab doanya itu. Nangka tu tacceddi ta kampong, pasti engka ahli berjamaah di situ. Lalu madeppe tabe, lalu doakan. Mustajab itu doanya. Diterima doanya. Nah, di An-Nur ini, yang hadir subuh ini, banyak ahli sholat berjamaah. Ya. Laoni tudang, mellau tulung untuk la doangan. Insya Allah, natarima itu paddoanganna Puang Allah Ta'ala. Itu Bapak Ibu. Nah, jadi hadirin hadirin dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga ya ko engka masagena Bapak Ibu, akkaroba laloki. Ya, akkaroba laloki. Ya. Nah, karena itu juga nanti menjadi tunggangan istimewa dari kuburan kita menuju padang mahsyar. Lengkap Bapak Ibu matu kendaraan. Nah, jadi de to manrasa-rasa. Nasaba pekkoni yakko pituki sibawa ero seddi sapi. Tadi to ga ajena mi matu itu nang. Ade, itu nanti akan datang di akhirat lengkap semuanya. Namu pituki sibawa seddi sapi, lengkap matu kendaraanta iyaro tasseddi tau seddi kendaraan. Begitu hebatnya kalau kita berkurban, Bapak Ibu. Jadi kurban itu sebenarnya salah satu persiapan, ya, mobilisasi, ya, kendaraan nanti digunakan pada saat kita menuju ke padang mahsyar. Luar biasa. Nah, kemudian, tabe, terkait dengan kurban ini ada hal juga penting. Makkeda iyaro sikanja-kanja'na tu maggere matu, iyaro tamai asenna makkaroba. Iyaro makanja. Kalau mampu, tapi ko de na mampu, de na mabiasa, bisa diwakilkan ke orang lain untuk disembelih. Nasaba pekkoni ko makkunrai maneng ko ro seddi kelompok, pitu kelompok, ya. Sebab, ya kan, rata-rata pitu kan, ya. Ya. Makkeda, wedding iyaro makkunrai maggere wedding. Sewedding maggere sapi, wedding. Ya, wedding. Tidak ada bedanya itu dari segi hukumnya itu. Essa gere'na itu makkunrai, Bapak Ibu. Pada urane. Ya. Jadi wedding tu maggere sapi, wedding maggere bembe, apalagi ko manu. Ai. Ajana, ko engka manuta, Ibu. Oh, Ibu. Ko engka manuta madodong, madoko topa. Ajana tobbirengngi pegawai sara. Idi na ganrusu. Ya. Apa iya ko yobbireng si pegawai sara, nisseng si tu makkeda manu doko mi nagere bali bola. Idi nagere i. Aga niatna, akkedaki, "Bismillahirrahmanirrahim, uniakengngi ritu gere iye manu karena Allah. Bismillahi, Allahu Akbar." Selesai. Nasaba tau ka engka mattaneka makkeda kegi mutaro nyawana. Tania urusatta nyawae. "Qulir ruhu min amri rabbi," kata Allah. Pudangngi ko engka to makkutana, "Yas'alunaka 'anir ruh." Ko engka taneki makkeda, maga-maga ero nyawae, puda bani makkeda, "Qulir ruhu min amri rabbi." Itu ruh adalah urusanna Puakku, tania murusu. Selesai. Ya. Ah, cuma hati-hati ki, Bu. Ya, ko maggereki manu aja na langsung pettu ulunna. Saba ya ko langsung pettu itu haram dianre ulunna. Nasaba massarangi pole lanro alena sebelum mate. Makanya juga itu tabe nanti ini pada saat kita kurban, manessapi matu mate sapitta, nappa talope, tapassarangi, tapatalosi salanro alena sa magi, iya ko tumupi nangki patallo lanro alena, itu haram hukumnya. De nawa dianre. Misalnya tumupi, tappa nasefa'ni iyaro poppanna seddi, iyaro poppanna haram hukumnya. Bangkai. Bakke. Hati-hati. Pangkatutu majaruju. Engka naseng tellu munritta iye, tajeng aja. Jadi, de mana manessa matena ro gere'na, nambani, napa masekai. Maega orderanna. Kan? Kan biasa makko dua tellu kasi mobbi mallope kan? Ya, itu Bapak Ibu. Nah, jadi hati-hati. Ah, sama juga misalnya dipagere manue, aja ta silalona pura tagere, depa namate, tapenre'ni ko wae rede-rede, itu juga najis itu. Bangkai, Bapak Ibu. Bakke. Nah, hati-hati. Atau engka dorong. Dorong nataro. Purana gere pertama kuro. Tapi sitoppo-toppo. Gangka matanre. Yang di bawah itu, itu juga najis. Nasaba magi, wedding jaji mate, tania nassabari gere'na, tapi nassabari itenre ko sibawanna. Ko tenre. Itu bahaya. Hati-hati juga, Bapak Ibu. Makanya itu harusnya di tempat yang agak luas, longgar. Nah, manessapi mate nappa proses. Ya, supaya tidak menghasilkan bangkai, Bapak Ibu. Nah, itu maderri malasaki dan sebagainya, ko pura yanre saba bakke metto mi yanre. Iya, bakke mi yanre. Jadi hati-hati, ya, hati-hati ki. Nah, hadirin hadirat dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kemudian iyaro ko pura gere karobae, isunnakeng itu ya sidekkang, ya, tellu tu tau wedding manre tu dalam karobae. Pertama, idi makkarobae, yang kedua, tau sogie, yang ketiga adalah orang miskin. Jadi itu daging karobae bukan khusus untuk orang miskin, bukan. Namu tau sogi, namanya hadiah. Ya, ko orang miskin, sedekah. Ya, jadi namu tau sogi wedding tu ya, de na pada sekke. Ya, ko sekke tau sogi yare de nassa. Tapi ko karoba de na marigaga. Apalagi ko engka tau sogi cia makkaroba, arengi karoba. Bara makkaroba toi. Pajinna memang ni. Itu Bapak Ibu. Nah, kemudian aja lalo tabalui daginna karobata. Jangankan dagingnya, olina lagi bilulanna de na dibalu ri sesena di to makkarobae. Ya. Makkeda Nabitta, "Man ba'a jildata udhiyati fala udhiyata lahu." Nigi-nigi bali olina karobana, hilang pahalanya. Degaga pala karobana lolo. Jadi de nawedding di tau makkarobae balu iyaro bilulanna atau daginna karobata. Tapi kalau orang lain, misalnya engka tau lain, yarengi iyaro isidekkai bilulang, yarega daging, Melo nabalu, boleh. Boleh. Nah, engka tentu biasa panitia kurban, napasipulung iyaro bilulanna, nappa nabalu, nappa napatama ko masiji, de' nawedding. Hati-hati. Dan tidak bisa juga dijadikan sebagai gaji okkoro pallope'e, paggere, de' nawedding. Akhirnya iko ulunna bawang ni ku muala paggere. Pangka tu tradisi tasseddi kampong, engka iyaro kampong, iye ulunna lettu koro, anu naro, nareggere, tawana paggere. Iko engka paggere magala-gala, mari riawa nataro iyaro. Tapi diga ko rappa makkoro ye, diga. Nah, ada memang tradisi begitu. Nah, kalau dijadikan gaji, ndak boleh. Jadi makanya itu, ya ko makkamajaki untuk karoba, misalnya 2 juta, dilebihkan 2 juta 100. Supaya ro 100 sebbu iyana dipakai sebagai operasional dalam pelaksanaan kurban kita itu. Ya, ko misalnya 100 lebihna tasitau, 700 ya mana kan? Nah, kira-kira ko 700 sebbu seddi sapi melo maka mana jama kan? Ya, kira-kira kan, ko 700 sebbu gajinna ro. Ya. Ya, itu kan lumayan. Itu dikasih. Tapi kalau misalnya engka palope, purani yare gaji, tapi melo toki parengi bilulanna, ndak apa-apa. Tapi engka pasidekkai untuk bilulanna, pasidekkai tania gajitta. Boleh. Nappa nabalu matu iyaro, wedding. Saba tania to alena makkaroba yaremmi, ya. Itu. Jadi yang tidak boleh menjual itu adalah yang masuk anggota kurban, kelompok kurban. Ya, namo ko tau mattarimani passidekka karoba, de' namarigaga nabalu. Misalnya engka ko Rappeng, we 10 kasi iyaro daging karobana 30 kilo. Bisa dijual. Ya, bisa dijual. Nabalui 25 kilo. 5 kilo nataro. Nebbu maneng bakso, nanti lo kuro. Napabere. Itu boleh. Tidak apa-apa ya. Karena tania alena makkaroba, Bapak Ibu. Jadi hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, terakhir kurban nazar. Ya, ya ko makkarobaki tijja itu de' nawedding yanre. Hilang hak kita itu 100%. Misalnya makkedai, iya ko lulusu muka P3K. Makkaroba pa iya taungnge. Wah, lulusu tongeng. Paruh waktu. Maka kurbannya itu hilang miliknya, de' nawedding nanre. Pokoknya 100% ya sedekah maneng. 100% ya sedekah maneng, Bapak Ibu. Ya, saya kira itu yang kami sampaikan pada kesempatan kali ini. Oh ya. Iya. Iya. Ya. Jadi itu ko memang itu ko mabbajuki, de' nawedding ililling iyaro bajunna limae kan, ada limanna bajutta kan. Ya. Jadi misalnya ko massempajaki, taro mallempu iyaro, ya, ada yang memakruhkan, ya, memakruhkan hukumnya, ya ko malampe limanna naduru ilulu, apalagi ko ponco memeni ililisi, itu ndak boleh, ya. Tapi tidak sampai membatalkan sholat. Ya, ya siboleh-bolehna makkeda, ya ko mabbaju-bajuki, aja na igulung iyaro tasmir na asenna itu, igulung iyaro, iye limanna. Ya. Jadi sebenarnya itu makanja ya ko malampe limanna bajue massempajang. Ya, karena kita ini menghadap pada Allah, ya, menghadap, ya. Ya, tapi kalaupun pakai baju pendek, sah juga sebenarnya. Itu na sampai membatalkan. Ya. Nah, cuma biasa ero ko bolana sisa tauwe, i mabbaju caleppa-caleppa memang sempajang. Masih de' to kan mita kan. Itu. Jadi itu penting juga. Ya, bahkan ya biasa to kajajiang ko masiji e, ko mabbangi ro, baju kalalo mabbadena baju-baju. Purapi mabbang nappa mabbaju-baju, baru majjenne dan sebagainya. Padahal itu azan. Harusnya majjenne ki jolo nappa mabbang. Gitu. Ya, biasa ya, mabbang jolo, nappa lo majjenne. Lagi anggota. Iya tu pabbangnge. De nawedding massu pole masiji e sebelum terlaksana iyaro sempajang purae nabang. Jadi makerro hukumna, hampir haram. Jadi itu pabbangnge mesti standby ko ya ko purae mabbang. Purapi massempajang tappa wedding massu. Itu pabbangnge sebenarnya. Ye, kecuali ada uzur. Pura mabbang tappa melo i lo WC. Nah, boleh. Nah, kemudian tabe iko mabbaki aja nakko lalenna kamarae mabbang. Pak, biasa tu ke masiji kan ke ruangan khususnya, ruang operator. Kalau bisa jangan. Nasaba iyaro ko kuero laleng kamarae monro mabbang, sakke kedona. Alamo de cekko de na HP. Allahu Akbar. HP tu, HP Facebook. Macam-macam. Nah, sama juga kalau misalnya hari Jumat. Tapi biasa tong ke masiji, engka ruangan istirahatna. Sementara makkatobba tauwe, okkoro laleng monro. Jangan-jangan ma Facebook ki koro laleng. Ya. Minimal WA. Sementara makkatobba tauwe. Itu juga hati-hati. Ya, sebab kadang-kadang kita itu tidak, ya, menganggap sesuatu yang berbahaya, padahal itu berbahaya. Jadi, kembali tadi itu, jadi memang bagusnya, ya, pakaian kita itu, ya, diluruskan lah, dipalempu ya ro bajutta. Aja ni digulung ko massempajangki. Ya. Nah, pura pa massempajang nappa igulung si. Karena kami itu tu stylenya orang, modelnya tu tau mappake, iya na mabbaju lampe tette naleppi kan. Gayana biasa makko tauwe. Nah, itu boleh kalau di luar sholat. Tapi kalau dalam sholat, diusahakan dipalempui, Bapak Ibu. Baik, saya kira itu. Terima kasih untuk semuanya. Sehat-sehat semua. Ya, insya Allah, mudah-mudahan nanti semua bisa hadir sholat hari raya. Makkotoparo makkaroba, insya Allah. Wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.